Nenek mama nan gadang bahasa Batuah. Dalam rangko pancuang sepancuang indak putih, langkah salangkah alun lai sampai, apa kaji dek baulang, pasal jalan dek batampuah. Kok lupa mengekkan, kok tak kalok menjagokan. Banyaknya mama di Minangkabau mamakan tugehnya, atau mamakan tugehnya. Beliau sebagai penjago Ratu Pusako, tapi beliau juga namabikan Ratu Pusako, menjual maligiang Ratu Pusako. Itu salah namanya. Keliru penerapan. Harusnya kita sebagai penjago Ratu Pusako. Nah, talendo kanaya tasingguang keturun. Ambo mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.